everyone, good afternoon. Good afternoon, students. It's Saturday again, and I guess tumalake gom paisa last Saturday ami live ahiba para nasilu, but it's Saturday again, and your Himakshi ma'am is back with live classes of economics, where ami every Saturday we at least try to discuss eta enekwa important topic, juntu important topic will be repeatedly or has been repeatedly asked in your class 12 board examination. Sub boardot ASSEB, CBSE, ICSE boardot ইয়াৰে পৰা আজি ডিসকাস কৰা পাৰ্টটোৰ পৰা আমি খুব ঘনাই questions repeat হোৱা দেখা পাওঁ. So today's topic for every one of you is money. আজি আমি মানিৰ বিষয়ে পঢ়িবলৈ ওলাইছো. এতিয়া তোমালোকে যদি প্ৰিভিয়াস লাইভ সেশনস আমাৰ ইউটিউব চেনেলত এটেন্ড কৰিছা তেনেহলে গম পাইছা যে মানিৰ আগতে কি আছিল what was the system that was prevalent before money হয়নে আমাৰ এটা কমেন্ট আহিছে ma'am I scored 93 in economics this year CBSE very good class 11 নে 12 জনাই দিবা class 11 নে 12 জনাই দিবা প্ৰিয়া শৰ্মা Class 11 ne 12 to me 93 paisa jonai diba. It will be very good or inspirational for the students who is joining live session today. Fine. Gotike amar jodi tumalake YouTube ot live sessions join korisa tenehole gom pua je ki manir agot juntu system asil called as barter system ami hetu already discuss korisilu aru tate ami discuss korisilu je ki barter system ot kisuman problems inherent ase আৰু সেই প্ৰবলেমছ বেলাকক ওভাৰকাম কৰিবলৈ কাৰণে মানিৰ উৎপন্ন হৈছিল সেই জুনবোৰ বাৰ্টাৰ সিস্টেমৰ ডিসএডভান্টেজেস আছিল সেই ডিসএডভান্টেজেস বেলাক ওভাৰকাম কৰিবলৈ কাৰণে একচুয়ালি মানিৰ প্ৰচলন চলিছিল গতিকে আজিৰ ক্লাছত আমি মানি কি হয় সেই বিষয়ে তোমালোকৰ লগত ডিসকাস কৰিব কাৰণে খুজিছো জলদি তোমালোকে মোৰ লাইভ সেশন টু জয়েন কৰা আৰু I hope আজিৰ ক্লাছটোৰ পৰা তোমালোকে খুব ধুনিয়াকে বেনিফিট হ'বা at least in terms of the question asked in your board examination fine So let's start today's class with great zeal and enthusiasm. So let us firstly understand what is the definition of money. Let us first understand what is the definition of money. Money বুলি কলে আমি কি বুজি পাও সেই বস্তুটো firstly বুজি লও So what is money? Money is anything which is generally accepted as medium of exchange. Money is anything আমি যিকোনো বস্তু money বুলি কব পাৰিম যদি সেই বস্তুটো as a medium of exchange আমি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো what is medium of exchange medium of exchange মানে সেই বস্তুটো দি পেলাই আমি যিকোনো এটা বেলেগ বস্তু কিনিব কাৰণে যদি আমি সক্ষম হও তেনে হলে আমি তাক মানি বুলি কবলৈ কাৰণে পাৰো fine so money is anything that has the advantage of being used as medium of exchange মানে কি আমি exchange processত আমি মানিৰ জৰিয়তে বস্তু কিনা বা বিক্ৰী কৰিব কাৰণে পাৰো fine so there should be medium of exchange it is also used as a measure of value what is measure of value আমি এই কলমডালৰ value কিমান হয় এই কলমডালৰ value কিমান হয় আমি কেনেকে গম পাও it depends upon value of anything value of a commodity is actually understood in terms of its monetary value যিকোনো বস্তু এটাৰ
যিকোনো বস্তু এটাৰ ভ্যালু কি হয় সেইটো আমি ক'ৰ পৰা বুজি পাওঁ সেইটো আমি বুজি পাওঁ তাৰ মানিটাৰী টাৰ্মছত যেনেকৈ এই পেণ্ডালৰ ভ্যালু কিমান 100 টকা আমি 100 টকা বুলি কেনেকৈ গম পালোঁ এই পেণ্ডালৰ ভ্যালু বিকজ ইয়াৰ প্ৰাইচ 100 টকা হয়তো মোৰ লগত আৰু এডাল কলম আছে এই দুডাল কলমৰ ভিতৰত কোনডাল কলমৰ ভ্যালু বেছি আমি কেনেকৈ গম পাম এগেইন মেজাৰ কৰিম ইন টাৰ্মছ অফ মানি গতিকে সাপোজ এইটো 100 টকা এডাল 200 টকা তে কাৰ ভ্যালু বেছি এডাল ৰাইট হেণ্ড সাইডে মোৰ তাত যোনডাল পেন আছে তাৰ ভ্যালু বেছি বুলি কম ইয়াৰ অৰ্থ কি ইয়াৰ অৰ্থ হৈছে যিকোনো সামগ্ৰী বা যিকোনো গুড বা কমোডিটিৰ ভ্যালু একচুয়ালি আমি কেনেকৈ ডিটাৰমাইন কৰোঁ in terms of money, in monetary terms. গতিকে moneyৰ definitionত anything will be considered as money which can be used as a medium of exchange. যিকোনো এটা বস্তু আমি কিনা বা বিক্ৰী কৰিবলৈ যদি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ তাক মানি বুলি ক'ব পাৰোঁ নেক্সটটো হৈছে if it is used as a measure of value যদি আমি সেই যিকোনো এটা বস্তুৰ ভ্যালু আমি মেজাৰ কৰিব পাৰোঁ ইন টাৰ্মছ অফ মানি তাকো মানি বুলি কোৱা হ'ব নেক্সটটো হৈছে ষ্ট'ৰ অফ ভ্যালু যোনটো বস্তুক আমি মানি বুলি আখ্যান দিছোঁ বা মানি বুলি ডিফাইন কৰিছোঁ ডেট শুড বি এবল টু ইউজ ষ্ট'ৰ অফ ভ্যালু ডেট শুড বি এবল টু ষ্ট'ৰ ভ্যালু যেনেকৈ আমি কি কৰিছোঁ আমাৰ লগত যদি আগতে বাৰ্টাৰ ছিষ্টেমত কি আছিলে এক বেগ তোমাৰ 10 কেজি ৰাইচৰ বেগ এটা আছিলে 10 কেজি ৰাইচৰ বেগ আমি 10 বছৰ হয়তো সংৰক্ষণ কৰি ৰাখিবলৈ কাৰণে নোৱাৰিম বিকজ ই কি হ'ব ওভাৰ দ্য টাইম তাৰ কোৱালিটি ডিক্লাইন হৈ যাব নাইবা কি হ'ব বেছিকৈ ষ্ট'ৰ কৰি থ'লে কি হ'ব ওভাৰ দ্য টাইম বিকজ ইট ইজ এন এগ্ৰিকালচাৰেল গুড ই পেৰিছেবল ইন নেচাৰ হ'ব আৰু ইভেঞ্চুৱেলি তাৰ কোৱালিটি লাহেকৈ কমি যাব বুজি পাইছা গতিকে আমি ইন টাৰ্মছ অফ কমোডিটিজ ভ্যালু ষ্ট'ৰ কৰাটো টান হয় নাইবা এই 10 কেজি চাউল যদি আমাৰ কোৱালিটি বেয়াও নহয় 10 বছৰ পিছত এই 10 কেজি চাউলৰ ভ্যালু কমি বা বাঢ়ি যাব পাৰে গতিকে goods cannot be used to store value on the other hand money আমাৰ লগত যদি 500 ৰূপী নোট এখন থাকে এই 500 ৰূপী নোটখন আমি ইজিলি য'ত ইচ্ছা তাতেই আমি সংৰক্ষণ কৰি থৈ দিব পাৰোঁ ষ্ট'ৰ কৰি থৈ দিব পাৰোঁ গতিকে anything will be called as money যদি আমি তাৰ ভ্যালুটো ষ্ট'ৰ কৰিব পাৰোঁ ইজিলি ষ্ট'ৰ কৰিব পাৰোঁ আমাক বহুত সময় নালাগে ষ্ট'ৰ কৰিবৰ কাৰণে বা ষ্ট'ৰ কৰিবৰ কাৰণে আমাক বহুত বেছি জেগা নালাগে সেইটোকে আমি মানি বুলি ক'ব পাৰোঁ লগতে ইট শুড বি ইউজড এজ আ মিনছ অফ ডেফাৰ্ড পে'মেণ্ট হোৱাট ডাজ দ্য ৱৰ্ড ডেফাৰ্ড ৰেফাৰ্ছ টু ডেফাৰ্ড শব্দটোৰ মিনিং হৈছে ফিউচাৰ পে'মেণ্ট মানি আমি যিকোনো এটা বস্তুক মানি বুলি ক'বলৈ কাৰণে ইট শুড অলছ' হেভ দ্য ফাংচন or it should also have the usability in terms of medium of deferred payment মানে medium of future payment যিকোনো এটা বস্তু আমি future paymentত ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিলে তাক আমি মানিৰ আখ্যান দিবলৈ কাৰণে পাৰোঁ যেনেকৈ ফৰ এক্সাম্পল আজি তোমাৰ পৰা মই 100 টকা লৈছোঁ মই তোমাক কৈছোঁ যে কি ফিউচাৰত বা আজি তোমাৰ পৰা মই 10 কেজি চাউল কিনিছোঁ 10 কেজি চাউলৰ দাম হয়তো 100 টকা মই কৈছোঁ তোমালোকক আজি যে মই 100 টকা নিদিওঁ মই তোমালোকক 10 বছৰৰ পিছত সেই চাউলটোৰ পইচা ঘূৰাই দিম সেই চাউল 10 কেজি চাউলৰ পইচাখিনি ঘূৰাই দিম বাট মই তোমাক 200 টকাত ঘূৰাই দিম তো মই তোমাক ক'ব পাৰিছোঁ যে 100 টকাৰ সলনি মই হয়তো 10 বছৰৰ পিছত তোমালোকক 200 টকাত ইন টাৰ্মছ অফ ফিউচাৰ পে'মেণ্ট মই 200 টকাত তোমালোকক ঘূৰাই দিম গতিকে মানি কেন বি একচুৱেলি ইউজড এজ আ standard of deferred payment আৰু because money can be used as a standard of deferred payment আমাৰ financial institutions like banksৰ actually প্ৰচলন চলিছিলে ইয়াৰে আগলৈ মানি আহাৰ আগলৈকে there was no concept of banks in the economy but বেংকৰ প্ৰচলন কেতিয়া হৈছিলে যেতিয়া আমি গম পাইছিলোঁ যে মানিক আমি ফিউচাৰ পে'মেণ্ট কৰিবলৈ কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ বা এজ আ মিনছ অফ ডেফাৰ্ড পে'মেণ্ট কৰিবলৈ কাৰণে আমি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ আৰু তেতিয়াই একচুৱেলি মানি ইভল্ভড বুজি পাইছা মানি এজ আ কনচেপ্ট ইভল্ভ গতিকে হোৱাট উই হেভ লাৰ্ণ ফ্ৰম টুডেজ ক্লাছ এটলিষ্ট টিল নাও ইজ ডেফিনিশ্যন অফ মানি আৰু এই ডেফিনিশ্যন অফ মানিতে মানিৰ চাৰিওটা ফাংচনজে সোমাই আছে এটা হৈছে যে কি মানি ইজ এনিথিং
that can be used as that is generally accepted as a measure of as a medium of exchange, Number 2 hoise which can be used as a measure of value. Number 3 to hoise which can be used as a which can be used to store value. Aru number 4 to hoise which can be used as a standard of deferred payment. Deferred shobdotor meaning ki hoise which can be used as a standard of future payment use koribo dibo karne ei money bebohar koribo karne pari, because kihor karne future payment koribo karne money সহজ হৈ পৰে, because আমি কি হয় তোমালোকে যদি বাৰ্টাৰ সিস্টেমৰ ক্লাছটো চাইছা তোমালোকক মই কৈছো যে কি আজি যদি মই তোমালোকক 1 কেজি চাউল ধাৰত দিছো তোমালোকে মোক কৈছা এসপ্তাহ বা এক বছৰৰ পিছত হে 1 কেজি চাউল ঘুৰাই দিবা, হে এবছৰ পিছত এক্স্যাক্টলি অফ সেম কোৱালিটি ৰাইস মোক ঘুৰাই দিয়াটো ইম্পসিবল, বিকজ ইউ উইল নট বি এবল টু ফাইন্ড দি চাউল অর রাইস অফ এক্স্যাক্টলি সেম কোৱালিটি. Moreover, over the period of time the value of rice might increase or might decrease. গটিকে any of the person who is involved in this transaction is going to suffer a loss. Gotike money overcomes that problem, because money in terms of money you need not find commodity exactly of same quality. Hoine nai tumak jodi moi aji 100 taka dibo asil ek bochor pisot moi jodi tumak 100 taka di diu, there is no loss of value. There is no loss of value in any of the for any of the person involved in this transaction. Buji paisa yate loss of value hoar chances khub kom thake. Fine, I hope you are clear with this. So we have come to know what is the definition of money. Aru the term money is actually used to cover all such things like coins hok, aru ami money buli kole okol je coins ba notes tenekwa nohoy. Money shobdotui coins or pra adi kori currency notes or adi pori check আমি নাজানিছিলো, হয়তো আজিৰ ক্লাছৰ আগলৈ তোমালোকে নাজানিছিলা যে বেংকত যোনখন চেকৰ বহি থাকে এখন যে চেকৰ লিফ থাকে সেইখিনিকো আমি একচুয়ালি মানি বুলি কওঁ, which are used to actually conduct business transaction and for settlement of business claim everything is said to be as money. Protyetu bostu ই অকল coins বা currency এ নহয়, ইয়াত money concept to check বুলি চেকৰ যোনবোৰ লিভস হয় হেবিলাকো আসলতে ইনভলভড হৈ আছে, বুজি পাইছা? গটিকে the term money actually involves all those things like tumar coins hok, currency hok, check hok, যোনবিলাক যিকোনো এটা বিজনেস ট্রানজাকশন সেটেলমেন্ট কৰাত সহায় কৰে, নাইবা যোনবিলাক যিকোনো মানে যিকোনো বিজনেস কন্ডাক্ট কৰিব কাৰণে যিকোনো বিজনেসৰ ট্রানজাকশন কন্ডাক্ট কৰিব কাৰণে হেল্প কৰে, যেনে কি আই হোপ যে কি তোমালোকে there is a farmer হয়নে, এজন ফার্মার আছে আৰু there is someone who is buying goods from him, হয়নে নাই? তো this farmer is giving him what? Goods. This farmer is giving him goods আৰু in return this person is giving money. Fine, so etu eta ki hoy business transaction hoy, ei business transaction to keneke close koriboloi karone settle koriboloi karone সক্ষম hoise because of presence of money. Money helps to make the business transaction easier. Aru this transaction can be made in terms of coins, made in terms of currency, and can be also settled in terms of check, and therefore check is also said to be as money. I hope you are clear with what is money and what all are actually included in the concept of money. Fine, amar ekhini jodi buji poa hoise, let's move to understanding legal definition of money. Money eta overall definition ami idea pai goisu, itia money eta ami legal definition পঢ়িবলৈ গৈ আছো. What is money? Legally ami kak money বুলি কবলৈ karone paru. So according to definition, money is what law says is money. Legally আমি কাক মানি বুলি কব পাৰো, যোনবোৰ বস্তুক ল আমাৰ কানুনে কৈ দিছে যে তাক আমি মানি বুলি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো, সেই প্ৰতিটো বস্তুকে আমি একচুয়ালি মানি বুলি কব পাৰো। সেই কাৰণে অলপ আগতে যে মই তোমালোকক কলো চেক ইজ অলসো কনসিডাৰ্ড টু বি এজ মানি, কিহৰ কাৰণে? আমাৰ কানুন বা আমাৰ লয়ে কৈ দিছে যে চেক can be used as money.
check can be used for settlement of transaction. Gotike legal definition or mote, anything will be considered as money which the law claims it as money. যোনখিনি বস্তুক লয়ে মানি বুলি ক্লেইম কৰিছে লিগালি তাকে আমি মানি বুলি কনসিডাৰ কৰিব কাৰণে লাগিব ফাইন সো এনিথিং which the government declares as money is money গটিকে গভর্নমেন্টে এট এনি পয়েন্ট অফ টাইম যদি এই কলমডালু মানি বুলি কৈ দিয়ে তেনে হলে আমি মানি বুলি ধৰিব লাগিব বা আমাক যদি ল বা আমাক সিস্টেমে কৈ দিয়ে যে এই কলমডাল কালিৰ পৰা যিকোনো ট্ৰানজেকচন কৰিব কাৰণে হেল্প কৰা হ'ব ইয়াক আমি মানি বুলি কনসিডাৰ কৰিব লাগে তেনে হলে this column will also be considered as money fine so legal definition of money মতে law আৰু governmente যি বস্তুকে মানি বুলি কয় আমি তাকে মানি বুলি কনসিডাৰ কৰিব লাগে but under the legal definition of money we will actually have to explain money in terms of legal tender money and non legal tender money. Mind you, this is one of the important question that is repeatedly asked in your board examination. Tumalokor board examination ami repeatedly enuka dhoroner question legal tender money ki hoy ba non legal tender money ki hoy tar bishoye dekha pao. Gotike please tumaloke concentrate kori ajir class to attend koribo try kora so that this becomes very easier for you to attend in your examination. So firstly let us understand the concept of legal tender money. What is legal tender money? Money which can be legally used to make payment of debts. Money juntuk ami legally bebohar koribo paru debt pay koribo kane debt mane ki dhar amar jodi dhar ase he dhar khini ami pay koribo karne juntuk money hisabe bebohar koribo paru or other obligation is termed as legal tender money. So what is legal tender money? If we can make use of money to make repayment of debt by other obligations, that is considered to be as legal tender money. Tamane suppose moi tumalukok dhar diboloi ase, moi jodi tumalukok money through he dhar tu mariboloi paru aru বা হে ধাৰ বুলি নহয় যিকোনো আদাৰ অব্লিগেশন যদি মই মানিৰ থ্ৰুৰে মাৰিবলৈ পাৰো তেনে হলে বা মানিৰ থ্ৰুৰে ক্লিয়াৰ কৰিব পাৰো তেনে হলে দ্যাট ইজ কনসিডাৰ্ড টু বি এজ লিগ্যাল টেন্ডাৰ মানি আৰু এই যে মই তোমালোকক ধাৰটো মাৰিবৰ কাৰণে বা ধাৰটো ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে তোমালোকক মই মানি হিচাপে যোনটো বস্তু তোমালোকক দিছো তোমালোকে হেতু একসেপ্ট কৰিব নোৱাৰো বুলি ক'ব নোৱাৰা বিকজ ইট ইজ লিগালি ডিফাইন্ড বাই দ্য ল এজ মানি So koise a creditor mane ki june muk dhar dise eta ei amar example to tumaluke creditor hoy right a creditor is obliged by law tumaluke law through obliged hoy to receive such money in payment of debt due to him বুজি পাইছা ইয়াতে কি কৈছো মই ডেপ্টৰ হয় মই ডেপ্টৰ মানে কি মই তোমালোকৰ পৰা ধাৰ লৈছো তোমালোকে ক্ৰেডিটৰ হয় মানে কি তোমালোকে মোক পইচা ধাৰত দিছা এতিয়া what is legal tender money? Legal tender money mane hoise when money can be used to clear off any kind of debts. Mur junkhini debts ase, mur junkhini dhar ase, hekhini maribo karne, hekhini clear koriboloi, moi jodi money bebohar koribo parisu, that money is considered to be as legal tender money. Aru moi jetia tumalokok money through he debt khini repay koribo karne poisa disu, tumaluke by law you cannot say je ki moi etu mane for repayment of debt moi bebohar koribo nwaru mane tumaloke jodi muk 1 lakh toka dharot disa moi tumalokok 1 lakh toka jetia ghurai disu tumaloke kobo nwara je ki eta moi 1 lakh toka ki checkot dibo paru 1 lakh toka digitally pay koribo paru ba 1 lakh toka cashot dibo paru eta jetia moi tumalokok 1 lakh toka cashot disu ba checkot disu tumaloke by law kobo nwara je moi eneke tumalokor pra payment to receive nokoru buli because law through tumaloke obliged hoy to accept that as money law through tumaloke obliged hoy to accept that as money and complete this transaction by accepting what I have paid you back hoine to clear my
debt মোৰ ধাৰটো ক্লিয়াৰ কৰিব কাৰণে মই তোমাক যোনখিনি পইচা যেনেকে মিডিয়ামৰ থ্ৰুৰে নিদিছো কিয় হেখিনি মিডিয়াম যদি লয়ে কৈছে তোমালোকে একসেপ্ট কৰিব লাগিব তোমালোকে একসেপ্ট কৰিব লাগিব and that is considered to be as legal tender money গটিকে check is said to be as legal tender money মই 1 লাখ টকা তোমালোকক legal tender money 1 লাখ টকা মই তোমালোকক চেকত দি দিব পাৰো আৰু তোমালোকে একসেপ্ট নকৰো বুলি মোক ক'ব নোৱাৰা because by law you are obliged to take that as money বা তোমাক মই 1 লাখ টকা ক্যাশ দিব পাৰো তোমালোকে ক'ব নোৱাৰা যে কি নাই মোক অকল ইউপিআই থ্ৰুৰে দিয়া মই ক্যাশ নোটছৰ থ্ৰুৰে মই পেমেন্টটো নলও বুলি ক'ব নোৱাৰা because law থ্ৰুৰে you are obliged to মানে consider that as money therefore that is said to be as legal tender money I hope you are clear with this concept now legal tender money ভিতৰতো কিন্তু দুটা কনসেপ্ট আছে এটা হৈছে limited legal tender money মানে legal tender money ৰো দুটা কনসেপ্ট আছে এটা হৈছে limited legal tender money আৰু এটা হৈছে unlimited legal tender money এটা what is limited legal tender money আমাৰ ইন্ডিয়াত actually তোমাৰ কইন বুলি যে কয় কইন হয়নে চিক্কা বুলি যোনটো কয় কইন টুৰ আসলতে কইন is actually limited tender money coin is actually considered to be as limited tender money limited tender money ৰ অৰ্থটো হৈছে যে কি to certain extent তুমি সেই মানে যোনটো মানে কইনৰ থ্ৰুৰে any kind of payment তুমি accept কৰিবা but after that amount তুমি কইনৰ থ্ৰুৰে মেক কৰা পেমেন্ট accept নকৰা যেনেকে ইন্ডিয়াত under the coinage act of 2011 অকল 1000 টকাৰ লৈকেহে কইনৰ থ্ৰুৰে তোমালোকে পেমেন্ট কৰিব কাৰণে পাৰা 1000 টকা লৈকেহে তোমালোকে পেমেন্ট আসলতে কইনৰ থ্ৰুৰে লবলৈ পাৰা যদি কোনোবাই 1000 টকাৰ ওপৰত তোমাক কইনৰ থ্ৰুৰে পেমেন্ট কৰিছে তেনেহলে তোমালোকে accept নকৰো বুলিও ক'বলৈ পাৰা because coin has limited legal tender money তাৰ লিমিটেশনটো কি হয় কইনৰ থ্ৰুৰে আমি পেমেন্ট কিমানটো এক্সটেন্টলৈ ইউজ কৰিম only 1000 টকা লৈ 1000 টকাৰ ওপৰত আমি any payment made in coins আমি accept নকৰিলেও তোমাক কোনো জুৰ কৰিব নোৱাৰে that is called limited legal tender money fine to an extent 1000 টকা লৈ মই যদি কাবাক payment of debt back কৰিছো কোনো accept নকৰো বুলি ক'ব নোৱাৰে because up till তোমাৰ 1000 rupees it is legal tender money but beyond 1000 rupees it is limited legal tender money and therefore if someone says যে কি 1000 টকাৰ ওপৰত মই coins repaymentor কাৰণে accept নকৰো তুমি কাকো জুৰ জবস্তি কৰিব নোৱাৰা so কি কৈছে it refers to that form of legal tender money which can be paid in discharge of debt up to a certain limit হয়নে it is that part of the legal tender money তামানে তোমাৰ limited legal tender money মানে that part of legal tender money যোনখিনি আমি debt repaymentor কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো ধাৰ ক্লিয়াৰ কৰিব কাৰণে আমি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো but up to a certain limit beyond that limit আমি তাক ধাৰ ক্লিয়াৰ কৰিব কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰো beyond this limit a person may refuse to accept the payment and no legal action can be taken against him অলপ আগতে যে মই কৈছিলো legal tender money কি হয় যে তুমি যদি কাবাক হেতু মানি থ্ৰুৰে পে কৰিছা আৰু কোনোবা accept নকৰো বুলি কয় তেনেহলে তাৰ against এ তোমালোকে কেস কৰি দিব পাৰা যে কি মই পে বেক কৰিছো but he is not willing to accept that as money fine legal হেতুকে আমি legal tender money বুলি কওঁ কিন্তু limited legal tender money কি হ'ব up to a certain extent আমি debt clear কৰিব কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো ধাৰ clear কৰিব কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো but beyond that extent যদি কোনোবাই payment made in কি বুলি কয় payment made through limited legal tender money accept নকৰো বুলি কৈছে তুমি তাক জুৰ কৰিব নোৱাৰা যে তই accept কৰিবই লাগিব because law no legal action can be taken against that person who is not willing to accept that as money fine যেনেকে in India coins মই অলপ আগতে তোমালোকক বুজাই দিছো coins have limited tender money according to তোমাৰ coinage act of 2011 coins shall be used as a legal tender money
in case of a coin of any denomination not lower than 1 rupee and for any sum not exceeding rupees 1000. Gotike Indiat according to Coinage Act of 2011 coin nok ami limited legal tender money বুলি কওঁ যত 1000 টকাৰ ওপৰত আমি any payment কইনত কৰিলে কোনোবাই যদি একসেপ্ট নকৰো বুলি কয় তাক আমি ফোর্স কৰিব নোৱাৰো বা লিগেলি আমি ফোর্স কৰিব নোৱাৰো তাক টু একসেপ্ট ডেট ফৰ মেকিং ৰিপেমেন্ট বা 1 টকাৰ তলতো সিমিলাৰলি 1 টকাৰ তলতো আমি পেমেন্ট কইনৰ থ্ৰুৰে কৰিব কাৰণে নোৱাৰো অফ এনি ডিনোমিনেশন নট লোৱাৰ দেন 1 rupee সো 1 rupee পৰা 1000 rupees যিকোনো সেটেলমেন্ট বা পইচা আমি কইনৰ থ্ৰুৰে পেবেক কৰিব পাৰিম Money it has limited legal tender money. 1 tokar pra 1000 ole it is legal tender money. Beyond rupees 1000 it is limited legal tender money. Mane 1000 tokar uporot ami tak legal tender money hisabe bebohar koribo karone nuaru. I hope you are clear till this much. Fine. I hope you are clear with this. What is limited legal tender money? I hope tumaloke buji paisa. Fine. Let us understand the concept of unlimited legal tender money. What is unlimited legal tender money? Unlimited legal tender money mane ki hoy? It refers to that form of legal tender money which can be paid in discharge of any debt of any amount. Jeneke limited legal tender money eta limit thake 1000 tokar uporot ami পইসাক মানে কইনজক ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰো for repayment of any debt. কিন্তু unlimited legal tender money কি কয়? These type of money can be used for repayment of debt of any amount. 1 lakh hok, 2 lakh hok, 3 koti hok, 4 koti hok. Jimane debt amount nohok kyo unlimited legal tender money through ami tak repay back koribo parim. Aru kunu party involved in that transaction mana koribo nware to mane for accepting debt as money. Legally it mane the person is creditor is binded legally to consider debt as money. So legal action can be taken against a person who refuses to actually accept this money. In India, paper notes are unlimited legal tender money. Tamane kunu manuhe legally kobo nware je ki moi cash accept koribo khuja nai for repayment of debt, because in India it is punishable by law, because you are legally you are legally advised to consider debt as money, which is unlimited legal tender money. Aru amar India tumar paper currency is considered to have unlimited legal tender money. Tamane paper currency can be used for repayment of debt of any amount. 1 lakh hok, 2 lakh hok, 3 lakh hok, jiman amount or debt ami repay back koribo khujisu himan to amount of debt te ami repay back koribo parim, and there is no limitation to it. Kunu accept nokoru buli kobo nware, because etu legally binded hoy ejon person to accept debt as money. Non-legal tender money. On the other hand, we will understand non-legal tender money or optional money. Non-legal tender money ba optional money ki hoy? It is that form of money which is generally accepted but one is not bound to accept it. Non-legal tender money mane ki hoy? Generally tak money hisabe accept kora hoy, kintu legally ba law through tumi bound nohoy je ki tak tumi money hisabe accept koriboi lagibo. Jeneke for example India check hok, bank draft hok, bill of exchange hok, they do not have legal backing and their acceptance is totally optional. Non-legal tender money mane ki hoy? It is usually accepted as money. Jeneke moi tumalokok koisu check is usually accepted as money. Kintu tumi kaku force koribo nwara to accept payment made in terms of check. Tamane moi jodi 1 lakhor payment tumak checkor through disu, tumi kobo nwara je moi tumi enuka nohoy je ki tumi accept koriboi lagibo. Tumi muk kobo para je moi ei transaction to checkor through clear koribole khuja nai, muk directly cash diok. বুজি পাইছা? গটিকে non-legal tender money বা optional money meaning etue hoise je ki no one is binded by law to accept debt as money for clearance of debt. Generally accepted, generally manuhe এই non-legal tender money বা optional money hisabe bebohar kore, kintu tumi kaku force koribo nwara
to accept it as money. Kunuba accept korile koribo, no korileo he or she is legally not binded to accept that as money. So that is non-legal tender money, very important for your examination. Again, what is cryptocurrency? Cryptocurrency again important hoy. Azir dinot cryptocurrency bahut hype topic hoy. It is actually digital or what? Virtual currency hoy ne? So cryptocurrency or crypto is actually digital or virtual currency which uses cryptography. June cryptography bebohar kore to secure transaction. Cryptocurrency ki hoy? Cryptocurrency hoy tumar eta virtual but digital currency june cryptography through actually transaction belak secure koribo karne try kore. Aru in India, it is not actually accorded as the status of legal tender money. Tamane etialoi cryptocurrency legal tender money status dia hua nai. Usually tumar cryptocurrency repayment of debt bebohar koribo pare, kintu tumi kaku force koribo nwara to accept it as actually legal tender money. Fine. Next to hoise tumar bank money. What is bank money? Bank money mane hoise demand deposit. What is demand deposit? Demand deposit mane hoise ami jiman khini deposit bankor logot thoisu aru on demand bank will have to repay back us. Buji paisa amak repay back koribo lagibo on demand. That is said to be as bank money. So bank money is nothing but it is demand deposit actually created by the commercial bank. These deposits are made by us and it is repayable by the bank on demand. Ami jetia amar demand ase ami jodi bankor usorot jao je amak ekhini poisa ghurai lage tenehole banke amak he poisa khini ghurai dibo lagibo. That is called demand deposit. Mane demand deposit is the deposit made by the users of the bank with commercial bank which is actually repayable by the bank on demand of their customers. The depositors are actually given check facility to withdraw money from their account or to make payment. Aru a demand deposit actually junbur depositors e poisa thoy hihotok actually check facility provide kore. With this check facility they can withdraw money or can make any type of repayment. Janeke moi jodi tumak poisa dibo laga ase moi tumalukok directly check dibo paru tumaleke hetu bankor pra withdraw kori pelai use kori lobo para naiba moi directly bankor pra poisa ulai ani tumalukok repayment koribo karne bebohar koribo paru. And this bank money or demand deposit is actually a non-legal tender money ba optional money. Kihor karne etu non-legal tender money? Usually jodi tumi kabak demand deposit hoine demand depositor through payment koribo khuja mane check facility through jodi tumaluke repayment koribo khuja, usually it is accepted but generally it is accepted as money, but kunubai jodi accept koribo khuja nai tenehole tak ami jur jobosti koribo nwaru to accept check or demand deposit as money. Usually to accept kore kintu kunubai jodi accept nokoru buli koy tak ami force koribo nwaru because that person is not legally binded by law to accept that as money. Therefore bank money demand deposit ba checkok ami actually non-legal tender money buli ko tamane legally he or she a person the creditor is not binded by law to actually accept it as money. Fine. I hope you are clear with whatever we have taught in today's class. Thank you so much for joining with me. I hope tumaloke ajir classot ami juntu concept money tumalokok bujabo bisarisu very important from your examination perspective buji paisa. In case of any doubt please tumaloke ei video tur tolot questions hudiba aru hebur ami tumalokok solve koribo karne try korim. Thank you so much for joining with me. We will meet in the next Saturday with another interesting topic. Until then, thank you so much. Take care. Bye-bye.